Halo cat lovers semua, welcome to House of Cat channel. Ini benar-benar sudah putus ini. Ini kucing liar di area gang rumah kami. Dia biasanya hanya mampir untuk makan dan minum. Di sini kami selalu menyediakan makanan dan minuman untuk kucing-kucing liar di area rumah kami ya. Nah, ini saat Leo sudah berhasil ditangkap oleh salah satu anak remaja di gang kami, dan tidak lupa kami juga memberikan imbalan ya. Leo ini sempat menghilang beberapa lama ya, dan saat kami bertemu lagi, kondisi Leo sangat menyedihkan, kurus dan dengan leher yang terikat tali. Kami berusaha memotong talinya tapi tidak berhasil karena Leo sangat agresif. Mumpung belum terlalu malam, kami berinisiatif meminta dokter datang untuk memotong tali tersebut karena kami berpikir Leo ini harus dibius dulu. Ini saat mau dibius ya, Leo sangat agresif. Kondisinya sangat menyedihkan ya. Ini talinya membuat lehernya robek dan menimbulkan bau yang sangat menyengat. Kami tidak tahu apa ada yang sengaja mengikat Leo atau dia terjerat tali tersebut sendiri. Tali tersebut sangat ketat ya dan sudah melukai lehernya. Dan setelah dibius, Leo juga tetap melawan obat bius tersebut sehingga cukup lama kami menunggunya pingsan. Dulu kucing ini sangat gendut, maka dari itu kami memanggilnya Leo. Dulu dia sangat sehat, tapi sangat liar dan susah disentuh. Sudah berkali-kali kami melakukan pendekatan dan mencoba menangkapnya dengan peralatan seadanya. Dan berkali-kali juga Leo selalu berhasil kabur dari kami. Ada beberapa lama dia menghilang, kemungkinan dia trauma dengan kami. Dan saat dia datang lagi, kami hanya bisa melakukan soft approach. Kami tidak ingin dia menghilang lagi seperti sebelumnya. Nah, inilah kondisi leher Leo setelah dipotong talinya. Ini benar-benar sudah putus ini. Sebagian besar lehernya terluka sangat parah. Syukurlah sekarang Leo sudah tertangkap dan bisa mendapatkan pertolongan. Dokter pun membawa Leo ke klinik. Kami mohon doanya ya teman-teman untuk kesembuhan Leo. Nah, ini saat di klinik. Dokter membersihkan terlebih dahulu lehernya dan setelah itu dijahit dan diobati. Begitu banyak jahitan ya, karena luka di lehernya sangat besar.
Sampai di sini dulu video kali ini. Terima kasih banyak bagi yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya. See you on the next video dan selamat beraktivitas.